My heart starts bleeding as I share this feeling. O sa hopola re qala ho kopana, re soka re tsebana le ho metana o le bonolo ba konyana. Ka wena pelo e sitwa ho ka nyahama, pososelo e rena ha ke o nahana. O sa hopola o re wa nthata, a thu buisa bohata. O ile wa hapa pelo ya ka o rata, ka o utulela tsohle ntle le ho pata, a thiki tahlela hara mathata. Bitso la ka o ne o le natifisa, o le reneketsa, botle o babatsa, o bo feteletsa, o nkeletsa le ka dinyane o nthoeletsa, a thuwepa mokoti o tlang ho nketsetsa, o rurusa tsebe ke lefu la kgoho. Ka pelo ya ka o no ka nna se etsa sehloho. Ha ke o tadima ka mehla o ne o bososela, ha ke bua ka le phefa o nkarabela, letswalo le ntsheya ha ke o atamela, lerato la ka o ikaketsa ho le ananela, athe boko bo qetile o nnahanela. O sa hopola o re wa nthata, athe re bangata, ke sa tsebe ho wena letsatsi o tjhaba re a ata, o ne o mpona bosiu athe wa mpata, o re ke nna fela athe o re kwata. Ke o neile tsohle ntle le qeaqeo, sa ntse wa fofa, ka bona o neng wa patile maphelo. Le ha eka ke a phofa, ka ipotsa sa hao ke sefeng sepheo, tsohle ke sa hana le ho ofa. Empa wa re wa pelo wa ka kotwana tse hanang ho kopana. Wa robakanya, wa iqhitsisa madi, wa ikgakanya, wa siya ka lebadi. My heart stops bleeding as I stop speaking.